Txoj kev pem mas yog ib qho uas tseem ceeb thiab loj heev li. Nyob li koj muaj ntees ploj ntees tuag los koj yuav pe koj mus ua tshoob ua kos, koj pe niam pe txiv, pe no niam ntxawm txiv ntxawm, pe niam tij, pe cov neeg uas no txheeb cov neeg ze uas yog tog ntxhais li. Peb ntseeg hais tias thaum ib tug tib neeg tas sim neej, yog peb niam peb txiv tas sim neej ces peb yuav tsum pe, yog peb tsis pe no ces peb tsis tau koob hmoov. Tab sis mas Vajtswv txoj lus nws ho qhia li no. Vajtswv txoj lus qhia ntawm Efexaus tshooj 6 nqe 2 nqe 3 mas nws qhia hais tias, yog koj hwm niam hwm txiv no ces Vajtswv thiaj li foom koob hmoov pub rau koj. Tiam sis yog koj tsis hwm niam hwm txiv no ces Vajtswv tsis foom koob hmoov pub rau koj. Qhov ntawd qhia tias yog koj hwm niam hwm txiv no ces Vajtswv yuav pub kom koj noj qab nyob zoo thiab koj muaj sia ntev nyob rau lub ntiaj teb no. Tiam sis yog li ntawd mas nyob rau hauv Petus Yakaunpaus tshooj 1 nqe 17 mas qhia hais tias ib puas tsav yam koob hmoov zoo puav leej yog los saum ntuj los xwb. No ces suav tau hais tias neeg ntiaj teb tsis muaj koob hmoov, tiam sis yog koj hlub niam hlub txiv raws li Vajtswv hais no ces Vajtswv cia li pub koob hmoov los rau koj xwb. Yog qhov no nws txawv qhov uas peb pe niam pe txiv thiab peb ua nim no hawm niam hawm txiv. Yog Vajtswv txoj lus mas nws hais tias nyob rau Npetas Khiav Dim tshooj 20 nqe 3 mas nws qhia hais tias, Vajtswv hais tias nej yuav tsum pe kuv tib leeg xwb, tsis txhob pe ib yam ib qho li. Tiam sis neeg ntiaj teb no ces lawv cia li mus pe roob pe hav, pe hnub pe hli, pe xyoob pe ntoo, mus pe tej neeg ploj neeg tuag li lawm. Yog tej yam uas pe no, no ces Vajtswv hais tias nej yuav tsum hwm nej niam nej txiv, tiam sis nej yuav tsum hawm Vajtswv no. Ces peb Hmoob ces muab qhov uas nim no hwm no tso pov tseg lawm, ces peb mus ua qhov hawm no lawm. Ces peb muab Vajtswv qhov uas hawm niam hawm txiv los yog pe hawm Vajtswv ntawd coj los ua qhov uas pe hawm niam txiv lawm, ces peb thiaj li plam poob qhov ntawd lawm. Ces suav tau tias thaum peb mus pe ntawd mas peb xav hais tias yuav tau koob hmoov nchuav los, tiam sis mas Vajtswv txoj lus tau qhia hais tias koob hmoov yog Vajtswv li. Vajtswv yog tus tswj lub ntuj thiab thooj av, Vajtswv yog tus tuav huab tuav cua tuav tshav tuav nag. Yog Vajtswv foom pub rau koj, koj thiaj li tau. Yog Vajtswv tsis foom pub rau koj ces koj yeej tsis tau li. Koob hmoov yog los ntawm Vajtswv los xwb. Raws li cov neeg uas foom kom los lawv yeej hais tias koj yuav tsum kwv tos kwv txuas mus luaj teb ntov ntoo, thiab ntaus hluas mus khawb av, thiab txua khais mus laij liag xwb koj thiaj li tau noj. No ces suav tau tias tseem yog daim av uas Vajtswv yuav foom koob hmoov pub rau, txhua yam noj ntawd yog tawm ntawm daim av tuaj mus xwb koj thiaj li tau noj, thiab foom koob hmoov los saum ntuj los ua tshav ua nag ywg daim av thiaj li tau noj tau haus xwb. Tsis muaj ib yam koob hmoov uas yuav tshwm qhov twg los, ib txog niag koob hmoov yuav los poob rau koj li. Txawm yog koj yuav mus pe koj niam koj txiv npaum li cas los xij peem, yog koj tsis mus khwv noj khwv haus ces yeej tsis muaj tus twg yuav ris los rau koj noj li. Yog li qhov no suav tau hais tias peb Hmoob ces peb cia li mus, peb tsis hwm niam hwm txiv, peb tsis mloog niam txiv lus, tiam sis peb tsis hlub niam hlub txiv, tiam sis peb mus pe hawm niam txiv lawm. Yog li qhov no thiaj yog qhov uas txawv Vajtswv txoj lus uas Vajtswv hais tseg cia lawm. Peb kuj ntseeg hais tias yog peb niam peb txiv peb thaum twg tuag lawm peb coj mus nrhiav ua nim no me toj qua ntxa zoo rau, peb mus nrhiav ua nim no tej roob vis zoo zoo rau, ces thiaj li muaj me toj, thiaj li mus nyob tau xib nywj chaw, thiaj li mus nyob tau ua nim no zaj chaw, peb thiaj li yuav ua nom ua tswv muaj txiag nplua nuj rau tom qab. Tiam sis qhov no yog qhov tsis tseeb, rau qhov tej yam no raws li peb kev ua nim no ntseeg no mas yog los kawm Suav teb los mus Suav qhia xwb, ces Suav no yeej ntseeg rab puag thaum ub los lawm, ces Suav qhia peb ua li Suav hais xwb. Tiam sis peb tsis mus, nim no peb tsis hwm peb niam peb txiv, peb tsis hlub peb niam peb txiv, ces peb feem ntau mas yeej yog poj thiab nyab no mas yeej ua yeeb ncuab ntau xwb, ces txog thaum nim no nas this xuv thaib uas lub ntees tuag ntawd ces mam li mus kem caug thov koob hmoov xwb. Tab sis Vajtswv tias nej yuav tau koob hmoov, nej yuav tsum hlub nej niam nej txiv thaum tseem ciaj ua neej nyob no nej thiaj li tau koob hmoov. Yog tuag lawm ces tas li, yeej tsis muaj ib yam koob hmoov uas yuav los qhov twg los li. Rau qhov kuv yog tus uas tsim nej pog nej yawg, tsim nej niam nej txiv thiab tsim nej. Kuv yog tus uas foom koob hmoov rau txhua txhua tiam neeg. Kuv yog tus uas tswj txhua yam koob hmoov nyob rau saum nruab ntug. Kuv thiaj li hais tau tias kuv yog tus Vajtswv raws li Yakaunpaus tshooj 1 nqe 17 hais tias ib puas yam tsav koob hmoov yog los saum ntuj los xwb. Yog qhov no yog ib qho uas qhia pub rau peb kom paub txog yam koob hmoov, peb yuav tsum hwm niam hwm txiv, hlub niam hlub txiv, Vajtswv thiaj li foom pub rau peb kom tsis txhob mus txhos caug pe niam pe txiv los yog hawm niam hawm txiv. Yog qhov ntawd yog qhov peb yuav tsum hawm Vajtswv xwb, txhob hawm niam hawm txiv. Raws li Vajtswv txoj lus nyob rau Vaj Lug Kub Qub mas qhia hais tias peb yuav tsum hawm peb tus Vajtswv, ces Vajtswv yog tus yog blessing, foom koob hmoov pub rau peb txhua txhua tiam neeg mus rau peb plaub tiam neeg. Yog koj hwm Vajtswv ces yog txhiab tiam neeg Vajtswv tseem yuav foom koob hmoov pub rau koj thiab koj caj ces huv tib si. Yog qhov no thiaj yog qhov uas tseeb uas Vajtswv yog tus tsim ntuj thiab tsim av, tsim huab tsim cua tsim tshav tsim neeg hauv ntiaj teb no. Tej dej nag yog Vajtswv tsim, yog Vajtswv thiaj li foom koob hmoov pub tau rau neeg xwb, yog neeg foom pub tsis tau rau neeg. Neeg yuav mus khi tes, yuav foom hais tias tseev kom nyob txhiab niaj pua xyoo, qas txhiab tsis muaj mob, qas pua tsis muaj nkees no los koj twb nyob tsis nto ib txhiab niaj pua xyoo, koj yuav mus foom rau lwm tus kom nyob txhiab niaj pua xyoo puas yuav mus tau thiab? Qhov no yog qhov uas peb lam ua thiab peb xav raws li peb lub siab xav xwb, tiam sis Vajtswv txoj lus no ces hais txawv lawm, qhia pub li no rau peb paub.